Salam. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Lomang aradi, rohata, mamasuki parminggota, marende mahita sian buku ende nomor 257 ayat sada satu ayat tolu di ayat tolu rim mahita jongjong. Hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi parbadia, na tumupa langit dohot tanoon. Amin. Sungonondo didok Tuhan Jehovah, jowon na mau, jala alusaku maibana, say dongan aku do ibana jupang hagogotan, paluaoku do ibana jala marmulia ibana bahenoku. Sai pamahapoku do ibana sari matua. Martua do nahundul di pangondinan di natimbuli. Jala namian di linggoman di pargogo na sohatu dosan. Na mandok tu Jehovah.
haporusaku, jala pertano batuaku, di bataku, marhaporusan tuho doao. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata, amanami na di banua ginjang, asi maroham di hami halak nagaleon, di idaho nagugudo musunami, say talu dohami di bayan ala ni hagaleon nami, di baheni hupangi dohami toho, say pargugui jala pamunang mahami, maralohon musui, marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marende hitas yang buku ende nomor 655 ayat 4. Tatangihon mapatik di parminggota sadarion, natar surat sian buku Pesalmen 50 ayat 15. Jala jauh maahu jupa di ari hagogotan, asahu paluaho, asa dipujiho aho. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di bata, lao mangulahon nahombar tupatik nai. Ale Tuhan di bata, saya pargugui mahami mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin. Marende hitas yang buku ende nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Pasar
Patopoti madosata nagodangi tuado panti di bata tapa unduk bima rohata martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugu na sohatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halap pardosa nadangulon ro tujulun habang sahabadionmi manupoti jalama ngangguk kondosa nami masejut-jut warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai dang huhaulungi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gugu nami nang dungan nami dang duson diri nami hubayan hami dibaheni tamadori masanmu hami jala uhumanmu hami tuhamatean salileng nileleng nai alai nama purus mahami nuain tu asini roham nagodangi mangido siana sarohanami hasesani dosanami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kahulungan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ali Tuhan se asima roham di hami halak nadangulon tabegima hata baga-baga taringot Tuhan sesane dosata songonondo hata ni Jehovah unang homa biar ai audo siluluhon ho nunga pola huju guarmu au napunaho hasanga permadiri batana di kinjang amin. Marende hita sian buku ende nomor 310 ayat sada. Sai do sampulaning malungop nang niahot ko mudarnai ayas do nasaksak majumi na niahot ko mudarnai iyas ho malungop di bayu dari Tabegema hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Matius 4 ayat sada sahatu ayat 10 sada tajahama margati sorin. Judul perikopna tarunjun Tuhan Yesus. Dungi ditogi honton di ima Yesus tuhalongonan asa diunjuni si bolisi ibana. Dungi didapoton si pangunjuni ima ibana nin nama molo natutuho anak ni dibata dokon ma batuon gabe si panganon. Dungi ditogihon si bolisi ma ibana tuhuta nabadiai di pajongjong maibana tu atas bagas joroi dungi ninda mamandok ibana. Dungi ninna Yesus mamandok ibana dohot doon didok surati dan jadi ujunanmu Tuhan de Batam.
Saluhutnai lehono kudo tuho, molo oloho marsomba tuau. Dungi ditadikon sibolisi maibana, jadi Roma akapar di surgo marhobasi di ibana. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani di bata, jalan peopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 246 ayat sada 1 ayat 2 di ayat 2 rimaita jongjong. Yesus turu bipakonang kami, tatang makogoni naholomi, nasomas pagi mamukupi kami, Taha tindakon maha porseao tai songon nahina tindakon hidongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, idoma pergogo na sohatu dosan na tumo palangit tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak na debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhoni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang soabubuhan, ido tohatta, na tumau na bernit, di panguman ni silatus, na mata terpajal doi bana di hau pinor silang, na tua tuban motoru dum ditanom, na mulak mengulu di hari patoluhon, na manaik tu surgu, lahundul tu siamun de debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai bana, pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi Parbadia, jalarong sada huria nabadia, huria topan halak Kristen akan nabadia, doho dia sani dosa, doho dia hatai namando, mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate, doho dia hanguluan na sora sudah. Amin. Marendema kor wilayah Roma dilanjutkan nanon kor paropuan para hari Kamis.
tabege matik ting di mingguta sadarion. Cing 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 cing. Warta jemaat di minggu kita pada saat ini dengan topik Jonok do debata uju jauh-jauh au manang atau bahasa Indonesia Tuhan dekat tak kala aku memanggil. Yang pertama nama minggu kita hari ini info kafit, bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Yang berikutnya kita dapat lihat statistik, kita bisa baca sendiri. Yang berikutnya adalah pelayanan kebaktian wilayah di minggu ini, di mana di hari Selasa 24 Februari 2026 di wilayah Korintus di rumah keluarga Amang Rohakson Sipayung Inang Niki OS Boru Turnip dilaksanakan di gedung sekolah minggu. Kemudian di hari Rabu 19 Februari 2026 di wilayah Galilea di rumah keluarga Amang Pesima Mora Esos Inang JE Boru Nenggolan dilaksanakan juga di gedung sekolah minggu. Kebaktian wilayah masuk pukul 19 WITA. Kemudian pengumuman yang bagian A1, kor wilayah yang melayani di ibadah minggu di minggu ini 1 Maret 2026 yang akan datang. Kor wilayah yang mengisi paduan suara di bahasa Batak adalah wilayah Korintus. Yang berikutnya A2 ibadah di pos pelayanan Goa. Pertama, hari ini 22 Februari 2026 yang melayani di pospel adalah Naposo Bulung HKBP. Yang kedua, di minggu yang akan datang 1 Maret 2026 paduan suara yang melayani di pospel adalah Kor Remaja. Berikutnya pelantikan guru sekolah minggu pada minggu depan 1 Maret 2026 gereja kita akan mengadakan acara pelantikan dan pentahbisan 3 orang guru sekolah minggu. Pertama Monica Angelic Boru Semamora, kedua Menova Christine Gabriela Boru Semamora, dan yang ketiga Putri Olivia Boru Sinurat. Acara akan dilaksanakan setelah persembahan kedua di gereja Bahasa Batak. Kita doakan acara tersebut berjalan seiring dengan penyertaan Tuhan. Yang berikutnya sidang MPL PGW Sulsel-Barah tahun 2026. Sidang ini akan dilaksanakan pada tanggal 26 sampai 28 Februari 2026 bertempat di Hotel Miko Makassar. Pendeta kita, Pendeta Resort Bapak Pendeta Jansson Simamora MTHMM akan mengikuti sidang tersebut. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hambanya. Kemudian berikutnya jemaat yang sakit. Mari kita dukung dalam doa warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Kedua, Inang Nyonya Situa Banjar Nahor JG Boru Manulang. Yang ketiga, Inang Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Kelima, Inang Nyonya Winai Baho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya Eja Sitorus C Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya Vesilaban R Boru Pakpahan. Yang keempat, Amang Hasitorus Pane. Yang ke-10, Inang Nyonya T Tanggang N Boru Huta Barat. Yang ke-11, Amang SPP Pasaribu. Ke-12, Inang Nyonya Situa Dr. Randus P Tampu Bolon N Boru Siahan. Yang ke-13, Inang Nyonya PB Sitorus LU Boru Sitompul, maaf. Yang ke-14, Amang SH Manurung. Yang ke-15, Inang J Huta Barat S Boru Marpaung. Dan yang ke-16, Rinaldo Tahayan. Dan tambahan ada juga sementara di rumah sakit Inang Situa W Purba Boru Damanik. Kita doakan semoga
seluruh jemaat kita senantiasa diberikan kesehatan, dan bagi jemaat yang keluarganya sakit dapat memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Kemudian berikutnya jemaat yang berulang tahun kelahiran dari tanggal 23 Februari sampai dengan 1 Maret 2006, di mana ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 anak. Kemudian keluarga yang berulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaat. Kemudian yang berikutnya bagian laporan keuangan, pemasukan pengeluaran. Demikian juga jadwal kegiatan 23 Februari sampai dengan 1 Maret dapat kita baca masing-masing di warta yang sudah di-share, baik lewat barcode ataupun juga lewat wilayah masing-masing. Demikian warta jemaat, Tuhan berkati. Marende kor paropuan Deborah dilanjut ton mose kor ama Ebenezer.
Marende mahita sian buku ende nomor 806 ayat sada huhut papungu pelean. Martang yang mahita. Ido tutu ali Tuhan di pos ni rohanami, hodo menjaga hami, hodo mangaramoti hami. Gudang do musuh mangarongom haporsiaon nami, mangelahami asa dau siakko, mago mahami Tuhan. Ia soho menjaga kami,
alai pos ni rohanami i pakirimon nami i di pajagaon mi pangaramotion mi di hami margugo hami Tuhan jala boy sahatu namonang atong terpuji mahoguarmu Tuhan nang tangihonon nami mahatami jongjong maho di tonga-tonga nami marhite-hite todim ajari hami Tuhan asa mulak hami anno di bagasan sonang ni roha mabuan baritam nauli tutongan di bagas nami terpuji maho Tuhan si tangihon pangiduane amin. Barita nauli jamita dihita di bagasan tikion imatar surat di adung tolu ayat 40 sia satu ayat 57 adung tolu ayat 40 sia satu ayat 57 songono ma didok disi tatangihon ma say mabak-bak do ilu-ilu ni mataku dang marpacadian dang marahasonangan pai mamanatap manong berjahoba sian banua gicang mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru ni hutaku say di paburu-buru musuhku doau songon pidong suada paralaan nunga diredep pondasida ngoluku di bagasan godung lam ditopaco dope batu tuau nunga pola disalpui aik uluku pola hudok tos maan non posaki jadi upa jojo maguarmo ali jahoba sian godung apala na bagasi ditangi hokodo suaraku unang tungpadau pinggolmu sian hoi-hoi ki doho sian anggu-anggu ki junok doho diari uju na jojo wau tuho nimudo unako mabiar ido sahatna salom macaduta buru nakin edetai sian mulai ede perjulo sahat na para pudi lumubi akakor na mengikuti itu tema ni jamitau apalahona kurnia ka amata kor amanakin juju doa tutu haki nasa toktong mana tapau ima pos di rohata toktong tuhatai mana tapau tudo semai tu minggu info kapit sadarion jojo maau jala alusakuma ibana di jauh minggu do tu hita kamanga kainang asa jauh-jauh tu jahoba ala ilalaut tama alus di jauh-jauh ni rohatai di rohani nama gopu rohani nama date rohana hosoan rohana tertekan jadi iya boleh di jamita tau nakisay mabak-bak do ilu-ilu ni mataku mabak-bak tatu si doa kamang kainang mabak-bak air mataku terus menetes tiada hentinya terus menangis lau manangicon pasoryon na tu debata jadi di son di na jauh-jauh di dok alusaku may bana di patuduho ni do holong ni roha ni debata tu nama jauh ibana tu kahala namar pos ni roha namar haposan tu debata
Jadi memang minggu to memasuki mahita tu minggu passion ate. Tu si tahunon ni Tuhan Yesus. Jadi mempersiapkan kita majalo si tahunon ni Tuhan ni alani dosata. Mempersiapkan kita patuduhon hauduhotta tu Tuhani alani pabahenata. Jadi mempersiapkan kita asa marhobes sita laho pature dirita lao pature rohatta tuadupan ni debata. Merite gorni mingguan disungguli hita maju Tuhani lumobi uju targugut tita targugut merhite gorni mingguan di papatar saina uluan saina alusan ni debatado na Roma jo guarna na mangido tu ibana. Ido na pinasahan ni minggo tu hita ka mga kainang info kapit jowon na maaw alusak kuma ibana. Mula adong nama jow adong na mga lusi. Ido balo ni dokon bolo tinelepon dongan niwe adongan dangadong dia lusi buhado amang roha aci roha iruhan adong nama jo adong ma jika kita panggil tidak kita dijawab aci doroha itu bendokon kesombongan yang luar biasa. Ya bolo diteleponi betong ibarat na kesibukan ni banak kinadong sesuatu tidak kita dengar jawab teleponnya kita telepon balik. Ido adong nama jo adong nama ngalusi. Alana sudah kita mempunyai kesibukan masing-masing di waktu mungkin yang tidak sama. Ido alana ido bani pasaja mito tita posrohatta pasahaton parsoriot tatu ibana jalaus ta papos rohatta tapahot dirita tu debata ay ibana do pangurupi dohot na mangalehon pasu-pasu tu hita di pangido parsihohotot ta marapos ni roha tu Tuhani manotong do asi ni roha ni debata madongani hita mangurupi do mangalehon las ni roha tu akan porsiai ima pinasaha ni jami taon jonok do debata uju jojo tu ibana alani idi do porsea mahita tu debata itu perjulu kunci porsea tu debata itu kuncinya. Kunci masuk surga adalah iman, percaya. Jadi bolo arong hapor seaon tuma pakirimon. Jala sianidu hita mangula akka ulautai. Alani sihirimot tai margugu marlas ni roha mahita lau mangula hocca. Nang pe porsuk hilala si Jeremia songon erde kornya kamatay nakin lau mangalualuhon haprosuhon nai si tawonon nai didok nang pesongoni ikon bukas ibana rabdoho bangso Israel terbuang tu Babel alai marsihohot ibana makaposi Tuhan pos dorohana pebua manok tong doa sini rohan debata dia kana maju guarna tu bangsona pinilit lumobi akka nama kaposi ibana laus ido edde munati akka mangnakinate huber nakeli dak sude huida huber nakin songon na diresapi edde dari da ekspresi ni paredio
tutuhakin na sa'y toktong manatapaw na mga lusiya ka alu-aluku. Alay, upikir na kinang natangis. Naraku alani ubiki ekspresi ni maridi. Arung ko na yung amat to tangis. Memang macay lungun. Arung ko harwa ka naman na duk nuaing narwaku. Irit tong dipatuduhon ido. Mga lusi akalu-aluku na lau mga leho naka narikot di ngulukinin na. Alani akamang dia dukon si Jeremia halelekse ni Jerusalem dohot na marat na tartabani na sida ikot tabuan tuhuta Babel sudah bangso Israel hola tinggal nama aruna tinggal pasi-pasi tabo tu mga kainang pasi-pasi sisa-sisa ona hadoon akan somargelo akan subuh harap ponon di gogo di dia tinggal akan marsahit dengan besi pararo na tungkan ay dibuan na sida tuta Babel tong dona na pakyom na gogo na di sado pikiran na aka sisa-sisa nama natadingi naso marnangoni naso margeloi ina matading imana niya dukon ni si Jeremia pola mabakbak ilu-iluna air matanya tidak berkesudahan menangisi bangsa Israel apalagi kehancuran baik Allah baik Tuhan. Idu po las ni rohata kamanga kainang. Mululewa tiba di daerah minoritas Kristen adong jongjong Tuhan adong dope hami sukapi na rohano. Dako to hamsongoni. Ya, berarti sarupa dua prosyotai. Amang Tuhan, boleh bidere ngatong. Uju hubuan nak kamang kainang akada danak sekolah minggu. Doh remaja sian Banda Aceh tu Medan una malas nyohana diberi ngatung gereja jonok inang dekat-dekat kali gereja di sini nah iya dekat-dekat di sini malunjo iya inang semangat tian ala di Banda Aceh atung do gereja kan saya ada gereja KBP di Kotai saya ada gereja GPIB Katolik doh muse Metodis olah ni do gereja tong di Banda Aceh imanda bui diberi kali hita jadi dung diberi ngatong mardala patami hati hai manang napiga sedia gajangi ras nirwani sudah diberi gereja di sana belga marijak na sida diberi muse di sana marijak na sida las nirwani semangat na sida ima kamang jadi naruhaku mulo songoni semangat na mamiring gereja ba tuma haporsionna ido nanya dukon ni si Jeremia di son ketika kehancuran baik Tuhan baik Allah mabak ba ililuna dan boleh dilo ditadang tarapulan ibana daholan haporsionna tu debatado na pinataduna adigan ro pangurupion adigan ro tu ibana laho mangurupi ibana di sitaononi adigan boy ibana muse mulak segar di tahun si Jeremia do adung naing pakirimon naing di asini rohani Jakoba kolan ido na boy manok tong na boy mangurupi ibana asa unang madele unang lalap marningot di nahacitina sida monopi di adukon si Jeremia hahasitoni dang na madele ibana alai papuason na di bagasan rohana ido tuadupan ni debata papuacon ido ben na mared dehita kainang akamang ikon sian roha perbagasan jadi unang atong iya de lagu pop boy 30 ta apil HP lagu rohani
Kur 2 ayat pe ngalojainna. Bah. 3 ayat pendek-pendek, udah lain nang 2 ayat aja. Dakoto tu guru sebegalaman soni, anggoti kiau songoni do tiki mangudun. Apakah jakui nang lojainna? Hapi belum lagu pop. Marayat-ayat. Belum si hafal. Berarti ekspresinya hanya lagu pop. Tidak lagu rohani di hadapan Tuhan, tidak pemujian untuk Tuhan. Mula-mula Bilfro melayani, mengajari nota atau kan matu di hutataan. Nah, begini nang beda, sasabikas. Nah, sasabikas. Baru saya udut nak, bagaimana udut nak? Ibamam saya sampai sudi. Hata-hata nama. Jadi ni papil rumah gurang buta huruf. Ni papil rumah sabikas dah oman luguna. Tapi majo alai inang lohot hafal. Ketika saya memimpin, nampak ekspresinya labat boloniku igo labat igogo boloniku gogo kucuba tiki romang preses tiki menguluh kami stop tengah jalan, stop dang bergejeng-gejeng waktu stop aturan sahalinai ulang stop karena saya diperhatikan martak anggodang diberengau ikol lari sejulun ikudo marede hamusinku di direhen pedison unang tinggal home kita bukan hanya kalau tidak ekspres dan dirasakan untuk apa hola budi deon holan nol tubukui dang adong neng lebak pedi bain direhen neng hatop neng tugas dang boy alanya tidak kita perhatikan. Molo si Jeremia adung na Peter bege boy tarida songo dia hina hacit ni rohanai dak sude gogo adung doi songo nalabat lau pakataho menekankan perasaan nai nang peborasi tahunun na ala halelekse ni Jerusalem ala halelekse ni bagas joro ni debata jala ala terbuang nasida ala di pataridaho ni banado di adunai pos ni rohana na pataridahon na urupan ni debata do bangsonai nang pe terbuang takas do amang kay nang taboto terbuang bangsoi ala hukuman kejahatan tunasida nunga malubi hutak kang nasida hukuman tu nasida ikon dihajar idu ben nasipata bolu hubigi diajar guru muridna rona torasna melaporhon na juli banilala dang binoto persejarah ni tangan pak enak la mangaluali betu na toras niba baru teh akamang itabay mo kan dang ya pini kan ala yang besonari holan otik pedigilmit anggoi barang boy patuduh noton hona bas basiba pak niba sapi marbekas dan boy patuduh notot tinong niba tu among niba itu rita bayro no dijab we naroha do dia pinasip do hacik nai naroha alai dan muluwi ni tutupan ai bolo dibereng ama hui pak mi marho konakin itu do itu di ba marho konakin persejarah direng bodoh nalari doho natakang doho kan idu alai terpimpin do hita kamang kainan terpimpin awalnya kita takut tetapi setelah kita tamat kita rasakan Tuhan ima ipukul guru ko nama sahi terlebat atau sekolah ujunga huboto ma on time atong kan mulai sen SD nga diajari hamyak kamangkay ng on time ala awda ka sekolah negeri di swasta do jadi guru namin na paling kalau kita terlambat angkat kaki satu angkat tangan ikon na do punot to dapat jalan asal musuli mamereng mangarehe iba una terlambat bisogok musik gabi jora bangso Israel pesongoni do di bay debata dihajar nasida iko terbuang tuhu tababel mengajar nasida asa jora hidup mangangguki kan
Tolong Tuhan, urupi mahami, pelua mahami, siang Babylon. Tuhan, urupi hami, asa boy hami Tuhan. Tutongani, luat nami, boy huwangok kami bagas joromi. Boy hami bebas maragama, bebas mamuji ho. Alay bebas duita di zona maragama mang. Alay tu dia kadungat tau nati. Belum bebas dong. Barbona tahu awal mangudun na diariyai sanga do. Awal mangudun na diari minggui. Barbona tahu kami si Raja Sonang alabere au. Au du merjamita disi. Jolo merjamita do au. Di gereja ta berbi merjamita usa. Sanga do kan. Jiwa sadang bisa ngandung tati. Asa suku-suku do. Narwaku do, ay natu dia do noy, ay kan najul songo bangsa Israeli do hamin yang diajar Tuhan ni. Ay ko jolo minta ampun do noy kami mengangguk itu Tuhan ni. Tuhan, urupi kami Tuhan, tolong. Iko songo ni do noy. Gabi holan si Jeremia do tong mengadukon parsorion na si dai. Moharo hakamakan ng taaduk ko dunwaing hitaon na suboy hita rap madok mauliate tutuhani sona kita beribadah tiada gangguan. Jadi narwak sutu sanga hona ajar kita bertobatlah. Mari kita puji Tuhan, berserah kepada Tuhan. Alanido dang tarsirang sian golunita julma akaparsorion alai nang pisongoni ikon adong do panidangyon yakana porsea diparangi si ganupari pabua pangurupion ni Tuhani ido bae didok parangi ido jamita ido parangi naubalga parangi ido jamitai ta parangehon parange taido jamitata parange tai ima naruar sian roha perbagasan aha di roha ido batua ido ulah hononna ido benar udok nakin pare diota kenapa amangin nang lebih banyak kita menghafal lagu-lagu daripada pemujian Tuhan. Allah begi dang tikin na dupinyan edei ajar honot tu tidak danak lagu-lagu cinta. Tetapi anak-anak itu sudah lebih banyak menghafal lagu-lagu cinta-cinta daripada lagu puji Tuhan. Itu iya duduk tu situata anak nai dak sekolah dope. Jadi ede adu lagu beb neneng. Jadi ku tu amangi. Amang. Sepanjang jalan kita nakin alam bunda posubulu kami kebetulan tiki refreshing. Sanaki ku bigi dengan anak komon lagu-lagu cinta tang tiki na dupeniku. Tidak pernah satu lagu pun mengatakan lagu-lagu pujian pengenalan Tuhan kepada mereka. Itu bukan salah kah? Melalui bersejarah sian ilmu mendidik i perjolo taswattun tu rohani dak danaki sohona manurat tu harotas nabotari ido lohot perjolo nise sapi ikon berbekas. Jadi mono lagu-lagu ido perjolo taswattu tu anak kota baiman menonjol lima menonjol bukan Tuhan lagi pada dirinya. Itu sudah disingkirkan oleh lagu-lagu cinta yang kamu tanamkan kepada anakmu, kepada penghubung. Jadi buka lagu pujian untuk Tuhan. Anu matuai di bagasan roha. Matuai do ulahonna. Asa di hati dakko pabahenani parulauni isi ni roha parange nataridei bukan kata-kata tetapi perbuatan. Adong halak tak pula dia dusi alai diulahon pinasingot tak danak dan dia lusi tetapi
tetap perilakunya melakukan itu. Dia jamut kita di roha matuai lohot di bagasan rohana ido natarida ido si berengon, bukan hanya dari kata-kata alanido jamut kita ndaparingaton akadirita alania kamangakainang tahati dakon madebata marhiti-hiti pabahenata didok si Franciscus van Assisi madok songonon, satu tindakan kasih jauh lebih lantang daripada 1000 kata-kata. Satu tindakan kasih jauh lebih lantang daripada 1000 khotbah. Pabahinan itu hape sian jamita na tarbigi di bagasan nang sian juluon. Holong nirwani Kristusi di hati dakon dakola mariti hata jamita alai jamita pabahenan aina marjamita do hita saluhutna marhiti-hiti parangeta marhiti-hiti diakonia marhiti-hiti akasiulota alania kamangakainang hati dakon debata marhiti-hiti parangem asamar sangap debata taruli pasu-pasu hita di portibion nang suhut. Amin. Martanyang mahita. Maulia tema Tuhan Yesus barita menauli nahubigi hami di bagasan tikion na manosoi hami manungguli hami asa marhaporusan holak tuho sude nasa parsorion nami naeng huguli kami tuho hodo ale Tuhan nabui mangurupi hami na mangalihon gugu mangalihon posni roha di hami urupi mahami ale Tuhan asa mampu hami mangalo portibion mama kamonakon haporsiaon nami jojo dotutuma bak ililu nami songon si Jeremia manangisi akayanakon nami pahupu nami molo huida hami hurang tama parangena diadupanmu do diadupan yang hami natorasna mababa ilu nami ale Tuhan manogun-nogun nasida ala hurang ringgas manangihon hatami ai disido parsihohoton nami jala disido hami dapotan las ni roha. Ajari mahami Tuhan asa toktong marpos di rohami di pangurupion mi naboy mengubah pangalakon ni akayanakon nami gawe jolma naburju psihabiariho songoni ma Tuhan nang akadungan nami namarsahipe nababak iluna mangido pangurupion siako di hamamalum ni sahit pasu-pasu ali Tuhan ubat pinangan nasida pargugui nasida Tuhan asabui nasida margugu mangalo sahiti boi Tuhan gabe jamita parsahiuton nai tuakana asing molo dileoko pos ni roha doho gugu ni nasida atau ngurupi ma Tuhan akadungan nami 10 halak na di bagasan parsahiton naung di bagas nasida be dirawat akayanakonna dirawat akan makaholongi asabu Tuhan nasida di bagasan gugu doho pos ni roha di holongmu natutong mangihut di bagasan ngoluna pasu-pasu ma Tuhan nang ibadah si patuh paun nami anon di pelayanan nami di pos pelayanan goa jala sungguli rohan ya karuas ni huriam na di goa asa masihol nasida lao madapot toko manangihon suarami asa margugo nasida Tuhan mangano portibion marpos ni roha nasida natutong do diurupiho songoni ma Tuhan pelayanan nami di ibadah wilayah si patupawan nami di wilayah Korintus do Galilea
Asa tong mangaleon rohana Tuhan diibadahi, marpos ni roha pajuk pang dohoto diibadahi, na mangaleon rohana dohoto di nangoluna diparjupangani, asa marlas ni roha Tuhan akan aporsia marede martangiang mamuji-muji guarmu nabadiai. Songoni ma Tuhan pangaradion diri di Borum, Monica, Angelina, Borusi Mamora, Moinova, Christine, Gabriela, Borusi Mamora, Putri Olivia, Borusi Nurat, Nanaing, Ojakono nana sida Tuhan gabe guru sekolah minggu, urupi ma Tuhan, Borumi, asa tutu nasida pengabdian mengabdikan diri, mamelehon diri, lau makobasi mengajari aka ayanakon sekolah minggu ni huriami. Asa marlas ni roha Tuhan di barita nauli aka sekolah minggu mi, jalaboy lam tubuh magodang di umur magodang nang di bagasan baritam nauliing tarida mahaud kon ni roha di nasida. Boy Tuhan marlas ni roha mamuji pasangap guarmu dang terahirim be natoras di pangalaho na dinggan sian nasida. Songoni Tuhan ruas ni Uriam nanang merayakan ulang tahun kelahiran 10 sada halak nato na magodang 3 halak sekolah minggu 2 ulang tahun keluarga pasu-pasu Tuhan nasida gajang ni umur dohot pasu-pasu di ngulu-ngulu pardagingon pasahatonmu Tuhan di nasida. Asa bui marlas ni roha Tuhan lehon dia kana sudah potan karejo patuduhon dalan Tuhan marhite-hite akadongan na makaholongi nasida. Asa bui Tuhan dapo ulaun hobar tu pendidikan na jenalona akahalak Tuhan namar sikola do pena urupi Tuhan habisuhon hapistaran leon di nasida asal lampistar jala bisuk nasida diboto manirang nadinggan sian naroa diboto mangulahon lomoni roham jalabui si pakyon nasugut ilmu na jinalonai dia kaparkarejuan si pasahatonmu di nasida macegudang dupi ali Tuhan si pangidun nami todopanmu hoi nami ruas ni Uriam naro apala di bagasan tikyon maragam Tuhan jama maate-ate nang rohanami urupi hami Tuhan asabui margogo hami di ngulu nami on mengadupi akka masalah mengadupi akka namasa di ngulu nami jala pos rohanami Tuhan marsigat tungtuho hami bui mahami malua sian akka hagutan sian akka parukilon na hadupi hami pasu-pasu ma Tuhan hami sedarion soni ma Tuhan dosa nami ampuni hami marhite mudarmu Yesus Kristus Tuhan siokopami amin. Tapuji ma Tuhatta marhite-hite ede nomor 206 ayat sada dohot uduk na huhut papungu pelean. Ilu
yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut sileon-leon na denggan do na saulibasa na moliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mituhami, pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramuti, asahu para hasia kami pilihanon. Pati bulan harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam huta dahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamin na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya romahara jaunmu, saya saut malo maniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darun hanguluan siapa hari, sisa madosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasan dame, tajalo mapasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita, jala di pasaorhon madamena tuto ditabe. Horas madita salhutna